Bora sipir ni Toti, bora sipir. Firma Boki, Paulon Pasarolan, Firma Totita, dulu-dulu nang Pacamolan. Wemma tutu. Oras, oras, oras. Iya. Bola tema. Musik. Ya, mola tema di Tuhan. Songoni apa nomor-nomor nami di hamuna salu nauluhula nami. Ala nong di poguni alaman odo hamu raja nami. Upasatai ma turajai. Mola tema tutu di hamu raja di pamuron nami. Suang songoni raja di bere nami. Suang songoni di raja di bebere nami. Naon dengka tutu di tomu-tomu hamu habis saluna. Raja ni hura ulamun nami. Suang songoni di donga sautan nami. Nungai pe tutu di nalahu buat tu di godang mahita. Asang dia tutu martua hita saluna di nalahu mangulahon ulau siapa hosta. Amang parmusi nami. 10 jajari tangan, pasapul sadahos si baju ujung. Jangan jok kami main di son, jumolo kami marsak tabi. Molo tungarong petutu na orang lebih, dia kapita di pangguran nami. Sanggia tutu, madengga kita tutu, di bagasak kadenggan, di nalaho, asa dapot parsaudian. Nungai petutu amang parmusi nami. Ya, terima kasih. Aluluh damang maju molo, tua mata di bata, sitop pasal hutna, nadong di portibion. Mola di matutu, amang namalo. Nungai petutu, aluluh damang ma, tuto di perbadia, nasena mata di bata. Asang giat mari todi nasena mata di bata. Mengajari, jalan menuturi kami, inalaho, mangulahon, adat siapa tahu kami. Mola di matutu amang namalo, nungai petutu, aluluh damang ma, tu mata raja, tunata sori pada, naliat nalolo, nang jong kami di son, di popara na punami to kagultom nagabay, tarlumobi matutu, di popara na posoka, subulo na manawaranggi, di nalaho, mabuat to ni godak kami, asa mertua kami, di namangulahsa, adat siapa tahosta. Mola di matutu amang namalo, siajurdo mula-mula, siajurdo mula topa. Pardungan naik persidangan di hosa. Betul dalhon dolo pusubuhit madopakon tuai tau toba. Mula di rumah izuk, mula di rumah warga, mula di zolman marbisuk, mula di zolman marroha. Di selar marmula di salutna, baik damang godang mula-mula. Tutu amang namalo. Si Raja indah-indah do tutu, si Raja Napati. Nabangun Joko pinggan, patu pasopa atau mata mula jadi. Adna sarai ke sopa nami, dibatasi do pasal una. Baik damang godang sopa-sopa. Ya, memang kali.
matutu hamang nama lo. Abi mang gabi. Tapunan di sebagading di dulu di pangeringan. Oras matutu hami nama baranggi. Suang soy merdonga sauta. Ana tong tong do hami marsi beriringan. Nungai petutu hamang nama lo. Dina lo hamang lihat mahami. Asang lihat penggabean. Lihat perhorasan. Terlumobi matutu pasamutan. Di hami di wapahan putta toga ultom nagabi. Di hita. Molotung pinamangaliat. Holan dari harbanganon. Uri maruhata. Sada maruhata di siate. Bedamang ma. Godang lihat-lihati.
malo. Jabe mak. Nung mangaliat kami tutu tul hali mangaliat. Jala postrohan kami tutu tomat tadi bata dia mapanggabiar. Lihat maparharuasan terlalu bobi matutu pasabotan di hamis talutna. Nung ngayon tutu mang malo. Jabe mak. Ni tahu mal tio bain tu panuhatan. Beda mama godang si tio. Laos pasal damang ma tu godang hasahatan. Jadi Nina Ruha langsung mahita, dihita saluna, nama Ramarangi, dinalah manopot udah ulata.